Hello everyone! Napuheron diri sa Blue Shell House sa Paphos, Cyprus. Usa ni siya sa mga hidden gems diri nga makadanig gyud sa mga turista tungod sa iyang unique nga design. Ang banay na puno og blue shells og artistic decorations nga gihimo sa tag-iya isip simbolo sa iyang love sa dagat ug creativity. Tungod kay ang Paphos known man sad sa iyang beautiful coastline ug rich history. Perfect kaayo ni nga lugar para sa mga gusto og aesthetic photos of relaxing vibes. Simple ra siya tan-awon pero kung duolo nimo makita nimo ang effort og arts sa matang detalye, usahay ang pinakasimple nga lugar maupagyud ang pinaka-memorable sa imong childhood journey. Nilang gamay nga chapel siya nagbuhat do ano dyan. Si Sakura jo, Sakura. No, Sakura. Kung makaadto mo sa Paphos, ayaw gid ninyo kalimti bisitahon ang Blue Shell House. Muti yung palibot jo. Muti bulak. Hindi Disneyland. Moro niya man Disneyland dere. Ernesto.